They were not thankful to him. Minung hi Pathian sinah kan i lawm hrimhrim lo. Kan i lawmh ding ning tawk in kan i lawmh lo caah Pathian hi a thin a hung tuk. Mi na bawm bal hna ma bawm bal hna lo dik ka thei lo i kanmah le kan khap cun mi a bawm bal lomi kan um lo. Mi kan bawmh cio dih ko hna. Kanmah le kan khap cio in mi na bawmhmi hna, na ṭanpimi hna nih lunglawmhnak an chim lo le na cung an i lawmh lo ah khin zeitindah na khangsa? Jesuh nih thinghmui pahra a damter hna i an dam i pakhat te kha rak kir. Bawipa na ka damter i kai lawm tuk ti Bawipa te rak ai lawmhnak kha te Ziah pakua tah ziah lunglawmhnak nan ra chim. Bawipa nih a rak kan hlam tukmi hi kai lawm tuk ti hi a si. Bawipa sinah i lawmh hi Pathian nih a rak duh taktakmi a si caah dawkaw Salm catialtu pa nih Salm 116 ah ka nun chung vialte lunglawmh thawinak kha kan pek zungzal lai ti a ti kha. Lunglawmh thawinak timi sullam cu Bawipa kai lawm, kai lawm, kai lawm, kai lawm tiang ka ti zungzal lai ti khi lunglawmh thawinak pek cu a si. Tuchun ah hin nan i lawm cio hna maw? Tuchun biakinn a rami hi pakua hra kan si. Nan i lawm taktak. Ai lawmmi kan lo huaha lo bong. Hi tluk i rai le sa le ral lak i kan dam hi nan i lawm setsai lo bong. Sawte balte kha tete vun khang i tan saupi a holh khawh lo i vun holh khawh ṭhan tikah Bawipa sin ai lawm i amah lawng kha lawmhmui a keng bong. A tangmi nan ngan a dam hi a phung ah pei nan ruah ko hi, nan ngan a dam i rai nan phak hna lo hi nan i ralrinnak ca pei si ko hi, nan i lawmh huaha ṭung lo. Voi tampi Pathian sinah sual phuannak ka ngeih lengmang mi cu Bawipa na sinah kai lawmh ding ning tawk in kai lawmh lomi ruangah ka ngaithiam ti hi voi tam cem Pathian sinah sual phuannak thlacam ka ngeihmi si. Zeidang tlinlonak tampi ka ngeihmi lakah a voi a tam cemmi cu keimah le keimah dok ka di a riam lo cu. Zeicahdah ka di a riam lo ti cun kai lawmh ding ning tawk hin kai lawm lo. Ka ngan a dam peng tikah ngan dam he phung ah ka ruah. Rawl ka ei peng tikah rawl hi amah tein um rua tiah ka ruah cu. Pathian dawtnak kei hi ka zaw bal lo. Ka zawt bal lo tikah hi kan no rih. Ka no caah ma ka zawt lo hi si. Bawipa nangmah na si na hngal lo. Keimah le keimah he Rawl ka ei lengmang mi zong hi Bawipa keimah nih ka ṭuan ca si lo, ka phutmi si lo, mah rawl hi khoi kan dan chuak, nangmah sin bak nan chuak ti hi keimah le keimah kai theihter. Kai theihter pengnak a ruang cu ka philh lengmang ca khan a si. Mi lunglawm lo ka si caah khan. Mi lunglawm hi kan rak an rak tlawm. A tam deuh hi cu lawm. Ho cungah dah kan i lawm lo cun Pathian chung hrimhrim ah hin kan i lawm lo. A kan sertu a si zong hi kan hngal lo. Kan kut a tin zongah ruang zongah kan i lawm lo. Kan dam zongah kan i lawm lo. Khamhnak kan co zongah kan i lawm. Zei kong hmanh ah milung lawm lo. Khrihfa mithmai sau, hmai sau kan si. Voikhat cu Sunday school siamah nu nih Khrihfa he ai lomi hmanthlak suai law tiah Sunday school pawl ka fial hna i an suai cio hna. Cheu nih cun ramhring lakah khin tuu tha tete hlok nak an suai. Mak pawl kha siamah nu nih hmak pe hna lo. Donghnak bik pakhat pa te nih hmai zuk a suaimi cu tlangval pa ngakchia pa te nih zuk a suaimi cu a vak lengmang, a vak lengmang, a vak lengmang, a donghnak bik ah a va hmuhmi cu khacer thate nitlang a tomi, mit au a huam lomi hna, caan caan a thlep, a hmai sau a bok i a ngoi thlumi kha hmu i mah hi bak khi Khrihfa nun a langhtertu saṭil bak cu si pakhat te kha sual ai sa a hna caan a thlep a ṭhawl men, mit au huam lomi, a lawm ngai lawm lomi muihmai hihi Khrihfa sining cu si tiah ti. Siamah nu nih cun laksawng pek. Nina Khrihfa mi hi khamhnak khamhnak a co cangmi kan si zongah kan i lawm hrim. Inn him deuh i a ummi zong nih kan i lek. TV kan i cawk. Zatlan pawl kan do. Kanmah chung a pau i nih kan hei i lawmh hna lo ning Pathian sin i kan hei i lawmh hna lo ning aw kan i lawmh lo tuk caah hin zeidah kan herh rai kan herh na ti ve lo maw? Rai a tlun hi kan phu in na thei lo maw? Mi hi rai lak hmanh i na dam i nai lawmh rih lo i hi nak rai fak kan herh lo mei? Kan i lawmh lo ning hi cu khuaruahhar taktak si. Dam hi a phung ah kan ruah. Pumh kan hei huam lo ning, biakinn chung kan phak zong i hlasak kan hei huam lo ning. Kan hei biatak khawh lo ning, Bawipa kan hei tihzah lo ning. Kan i lawm lo tuk. Salm catialtu pawl nih tete an khanmi ka van rel a si siah cun Salm 95 Bawipa nang cu a kan ser si a hmaika ra chuak u law lunglawm tein amah sinah khan thangṭhatnak hla sau ti. Salm 103 na rel ṭhan rih sin maw ka chung ummi ka nunnak na sualnak vialte an ngaihthiam i na zawtnak vialte an damtertu Pathian sinah hin maw lawm loin um sual citciat lai ci tiah a nunnak kha remind a tuah kha. Kannih cu Pathian sermi kan si pinah a ram hring lak i a tlongmi a turun kan si. A mitmu fang bantukin a kan zohkhenhmi kan si. Saṭil hmanh a caan ahcun kan tluk lo. Isaiah nih hla i an kan sakpiak tawn kha la le saṭil nih cun a bawi le an bawi le an hngalh nain na mi Israel mi hna nih cun an in hngal lo ti kha. Siangna uico pakhat kan ngei i kan uico hi lai hiti zuat sawsawhmi ahcun a fim ngai ka ti. Nai cu siangna zarhkhat kan riak i kain kalfa te khai ka i tuktak tuat a ko deuh lai ka timi kan ei hlei tete kha ka put i mah hlan ah hin sia pakhat kan ngei ma cu sia cu a bawi ai sar kan uico nih cun a bawi ai sar i cu kan siapa um chung popo cu a dang nih kan au kho hrim a ṭhut ah hin a ṭhutnak tang bak ah khan a bok peng. Cu kan siapa cu kan hnulei thla khan ai ṭhial i um ti lo i makha a bawi um ti lo khan kei ka va um ve i tuktak tuata tete ka put tikah kei kha a bawi ah a ka sarh i kan i pumh zongah hin ka tang bak kai ṭhial si le ka tang bak. Are uico tesa nan va ngeih ning le kan nu sin ka chim hi kan uico hi ka tang bak a bok au hmanh ka ti ngakchia kha ka auh ta hna i an daw i ka dang an um ta va ka tuk ma thli ta ka tang bak uico hmanh daw kan rak tluk. Pathian sin i kan hei i lawmh lo ning kan ngan a va dam i a phung ah kan va ruah ning chungkhar tling tein kan um i an um cio ko kan ti ning zeizong vialte thluachuah kan hmuhmi hi a phung tiah kan ruah. Bawipa na vel thawng in a si, nangmah nih na kan zaangfah caah a si timi thinlung pakhat. Cucaah cun pei Filipi nih Paul nih Filipi khua ca kuat tikah caang li pali na rel si ahcun Bawipa ah khan i lawm zungzal u. Milunglawm hi Bawipa a lawmhtertu minung a si. Pathian thinhunnak minung cung i a tlunnak a ruang cu minung hi Pathian sinah kan i lawm hrimhrim lo, kan i lawmh lo caah Pathian thinhunnak hi minung cungah a tlung ti hi nan sinah langhter ka duhmi si. Tahchunhnak pakhat te ka lak lai. Pakhat cu talawngsa pakhat pa um i mirum pa inn hram ah rawl nifate a charmi si. Mah mirum pa zong cu talawngsa pa a rat caan ah khan rawl kha ṭha tein a chiah. Zing ah amah ei dih bak khan a chiah. Chun ah a chiah. Zan ah a chiah. Zan zing thawh, chuncaw, zanriah ṭha tein a chiah piak peng. A kum bak khan a inn hram ah hin mirum pa nih a eimi bak kha a kum in a hrawmh cang. Rawngsa pa cu Cu mirum pa inn hram a va kal ah hin rawl lawng lawng kha zoh i rawl a hmuh bak khan a zuan hnawh colh le ai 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 bak khan a kal. Thaizing a ra ṭhan rawl a hmuh bak khan ai ai a kal. Mirum pa nih khan rawl petu pa nih cun cung khan a vun zoh tikah mah tatawng sa pa nih hin rawl petu pa kong a ruat lo ti kha cung khan a vun hngalh. Ha le a zoh lengmang i tatawng sa pa nih cun a ruahmi cu a rawl bak bak lawng kha ruah rawl a hmuh fate kha cu ei khim tein a kal. Ho nih dah ka pek hnga? Hi tuk caan hmaan te rawl a ka petu pa hi ho dah si hnga? Ka va kal ah kai lawm tiah ka va ti tu lai ti thinlung pakhat hmanh a ngei lo kha sau tuk a hmuh tikah mirum pa nih a run timi cu maw voikhat cu rawl kha chia ti lo rawl a chia ti lo i rawl a chia ti lo tikah tarawng sa pa rawl a um ti lo hnu ceuceu khan rawl a ka petu pa hi a zaw hnga maw a philh hnga maw tiah rawl petu pa kawl kha rawl a um ti lo. Cunglei hun zoh i cunglei mirum pa nih a run timi cu nangmah hi mihrut na si, milunglawm lo na si, kum cu vialte ka thaithawh le ka zanriah kan hrawmh chungah hin ho nih dah rawl a ka hrawmh timi hi voikhat zong na ruat bal lo i milunglawm lo na si caah nihin ni in na duhnak hmun ah ti le rawl vai kawl ve cang tiah a ti. Tuni thawk cun rawl a pe ti lo tiah a tarawng sapa kong nan sinah vun hrawmh kan duhmi hna si. Voi tampi cu cu tarawng sapa bantuk cu si. Kan ngan a dam chung paoh kan khuasak ai nin can chung paoh hi Bawipa ti hi kan philh i ngandam i thlacam cu har taktak. Leiba ngeih lo in ningcang te khuasak i thlacam cu a har ngai. Cucaah cun pei nihin kan mirum pawl vialte hi biakinn nan phak lonak le Bible an rel lonak a si cu. Zeiruang dah sifak lawng nih Bible kan rel i mizaw lawng nih thla kan cam? Zeiruang dah midam nih thla an cam lo i mirum nih biakinn an kal lo te cun rumpa bu in le lo le herhmi vialte ngeih dih hnu i Pathian zoh cu a har tuk caah pei si cu. Hika Pirota lamthluan hi Hakha dawr lamthluan i kan mi ngei deuh paoh biakinn a phanmi a ho hmanh an um lo. A phanmi hi a hlah lawng in an phan. Hakha mirum le mi ngei deuh hi piangthar a ho hmanh an um lo. An rian an buai, an ngan an dam an tham. Pathian ti caan kha an ngei lo cu. Mak si. Milung lawm lo kan si caah Pathian hi kan cung tuk hna a ruang a si. Ai lawm lomi hi kan i lawmh khawh nakhnga ding caah kan ngeihmi vialte hi kan chut hna selaw lawmh nun cawn a si caah rai tlunter a hau i thisen luannak kan ton a hau i mangṭam kan ton a haunak a ruang cu Bawipa sinah lunglawmh biachim kan thiam khawh nakhnga ding caah a si.